Why are we having this discussion now? Apay, pagsasaritaan tayo dito ita. Ato trabaho tayo, dandanin ti international kan regional konbensyon. Ato ti bisita tayo. Ato ti misyonero nga interviewin tayo. Agsagana tayo iti palawag. Kan manulangan na bulan, agasamblya tayo. Apay pagsasaritaan tayo dito ita arabi Pangasiyo takitaan tayo iti Proverbio 15 ket usigen tayo dagiti prinsipyo ang makatulong no makaawat tayo iti outline ti asamblea. Kuna ti Proverbio Kapitulo 15, versikulo 28, ti puso day dyan nalintag, agmen na menat, tapno makasungbat. Iti footnote, kunana, wano, siyaan na da sumungbat. Agpanunot, sakbay ng agsaw. Ngam tingiwat na gijay na dangkas, agiyas ngaw iti dakas. Masapul nga rod, tinasakbay a panagsagana. Iso ati Mayo 14, 2014 asurat, anawat tayo kan ti libro nga eskwelaan ti panagministro, panid 51, paragtaan na tayo, basaan tayo ti bala-bala, apaman amawat tayo dayta. Usigan ti tema, ti subtema, amun nagiti kang ronana punto, kan birukan nagiti verb iti subtema. Isaludsud mo iti bagim, nalawag ka di kanyak no kasano ang nausar dagiti kang ronana teksto. Utubom dagito, bayat nga aramidem dagiti trabaho mitinal daw. Kadagiti bulbulan sakbay nga parang mo ti palawag mo, iti umuna agundaway, mabalin nga at dadagiti mangag mo iti morning worship. Kaniti pan nakisaritam kadagiti delegado ti International Convention. Mabalin nga at dadagiti mangag mo, nalabit no anya dagiti panagraget nga inaramid ti maysa kabsat tapno makikapya. Dayta kadi ket simple laeng nga komento. Wano dayta ti kasapula makapadasan ang mangisuro iti maysa oras a palawag serbisyom. Laglagipam, saan mo nga mo no anya ti birbiro kam kano nakitam gayaman malaksid no nagututob ka anasaksakbay. Anya ti makatulong. Dagos ka di nga ag-research tayo iti computer. Nasayat mat dayta ngem laglagipan nyo ti kuna ti panid 33 ti libro tayo abii. Kunana, sakbay nga agsukimat ka iti impormasyon, utubam no asino dagiti dumngag kang ka. Anya ti datin nga mo da, ti masapul amaamuan da. Kitaem no anya ti panggap mo. Ti pananggutugot, ramanan na ti panangdanon iti puso. No manggutugot ka, paragtaan, kento kayem ti tarigagay dagiti dumdumngag nga agtignay. Mabalin mo na ya ti mangrugi? San pa'y? Panunutem no kasano ti kawadwad ti impormasyon na kasapulam. Importante no mano a minuto ti may palubos. No may papan iti oras, posible nga aramidem a manuskrito ti outline na naawat mo. Nakaala ka iti ideya iti nagpasit ka iti Bible highlights iti morning worship. May sa panid, Courier New, 12 ti font size na, double space, agbalin na 27 lines. Tunggal panid, duwaket kagudwa a minuto pasat ti palawag. Ngem no kasta ti aramidem iti outline itatawan, ti 30 a minuto ken 60 a minuto, makitam at eksakto a kagudwa ti palawag mo ket naisuratan para ken ka. Mayat, ita, tilaengen aramiden tayo, mangkopya tayo kadagiti napapateg a punto iti na-research tayo. Iserek tayo iti outline. Boom! Nalpasan? Mabalin mat, ngem magutugot nga ta ti puso dagitagdengdengag, taday ta ti panggap tayo. No adda manuskritom nagrigat tagbalin na natural. Ngem makatulong mat dayta tapno matansya tayo no kasano kaadu nga impormasyon ti kasapulan tayo sakbay nga agsukimat tayo. Ita tanautob tayon ti panggap tayo. Nay kabilangan tayon ti kasapulan ti audience tayo. Amo tayon dagiti kang runaan a teksto. Kanamo tayon no kasano kaadu nga impormasyon ti kasapulan. Ket ita, naramid tayo dagito yan. Nakasagana tayon nga agsukimat ken agkali kadagiti nasayata punto. Ngem kasano? Saan ang mabalin nga agal alisto? Masapul nga agurnong tayo. Iti adu nga impormasyon ngem iti aktual nga usaran tayo. Kay pamananday ta nga adu ti ibeleng tayo kadagiti na urnong tayo. Ngem ti binusbos tayo nga oras sa nagkali ken nagsukimat iti nagduduma a referensya tapno mabirukan tayo ti sumagmamuna agameng ket saan asayang. Kuna ti Proverbio 14:23, adda pagsayaatan ti tunggal kita ti panagbannog. No agkisay tayo iti detalye,
At adda ang masigurado tayo ang maibati tayo dagiti punto apakagunggunaan dagiti agdangdangag. Ngam limitado ti siyempo tayo. Kasano tayo nga rod ngagsukimat? Iti Watchtower Library, aramaten tayo ti quotation mark ken asterisk iti search box. Laglagi pa nyo nga adu ti mabalin nyo apagigiddanan nga aramidan iti sasao nga i-search nyo. No saan nyo pa napadas, kitaan nyo ti tulong iti Watchtower Library. Ken basaan nyo ti kombinasyon dagiti sao iti panagbirok. Mangala tayo iti pagarigan. No kayat yu ti adu nga impormasyon para iti sasao iti kasuratan kasi ti umuna ang makikapyaka, sirib manipod nga to, si sasagana ng agtulnog. I-type yu ti talo asasao iti uneg ti quotation mark. Ikan yu iti space sa i-type yu ti asterisk lawag, asterisk L-A-W-A-G. Iparang ti asterisk tinagduduma pan nakausar ti sao alawag. Pan nakailawlawag, ilawlawag, na ilawlawag. Mabalin mo pagigiddanan nga ikabil dagiti sasaw iti search box. Asterisk arig, asterisk ilustrar, asterisk pada, asterisk samak, asterisk duma, tignay, kapadas. Numat APLI, agparang ti aplikar, aplikasyon, ken dumapay. Mabalin mo pagigiddanan dagiti iti search box. Dimlat na masapulan, palawan ti pagbirukam, iti parapo, iti artikulo. Aduna iti agparang, kitaam dagiti tema nga agparang iti kanigiti screen. Awan ti tiyempo mamangbasa iti interong artikulo, basaem dagiti niimprenta sa ludsod iti baba. Saan na pagadalan nga artikulo, basaem dagiti subtema. Basit lang nga subtema, kitaam ti umuna sentensya ti parapo. Makatulong dagita iti alisto a panagsukimat. Gaputa nagutob tayon, ammo tayo ti birbirukan tayo, ken no nabirukan tayon. Di kag sarsardeng aging ka makabirok ka. Apay ng epektibo neso sa manursuro. Dayta ti saludsod iti pagwanawanan Septyembre 1, 2002, panit 8 para po 3. Dua ti sungbat na. Inayat ni Jesus, dagiti kinapudno ngayon pakamuna. Ken inayat na dagiti tattao as sinursurwan na. Iso ano ditay pay inayat ti material tayo, kurang pay ti panakaawat tayo iti dayta. Iti sa balya bangir, baka pampanunutan nyo, magusgustuak dayta ang material. Ti talo o patapanid ti outline. Ngam kasladyak mayanay ti amin a material, iti oras anaytad. Panunutan nyo ti palagip, iti tunggal palawag. Saan a masapul a basaan, wano komentuan ti amin a naisitar a teksto. Ken saan a masapul nga ilawlawag ti speaker ti amin a sekundaryo a punto. Saan a masapul a mailawlawag ti amin a sekundaryo a punto. Saan nga amin nga outline nyo, ket ibaga na ti kasta, ngem adda daytay ti dua nga inawat yo itatawan. Ken kitaan nyo tinaybaga iti panit 54, ti BE a libro tayo. Iti babaan ti subtema a dagiti ikeddeng tagpalawag. Di mo ipapan ang masapul nga agpapareho ti kapaot ti panangilawlawag mo, iti kada sekundaryo a punto. Kasano mamay keddeng no anya a punto ti palawaem, ken no anya ti nakamatem laeng iti apagbiit. Wenno dukitem labasit. Gisaludsod mo, anya dati kang runa na pagimbagan dagiti agdengeg. Kumapoy ka diti panagsasagadsad ti may datag nga ebidensya no ikatek ti maysa anay sitar a teksto ken ti may naig a punto. Desisyon dayta ti speaker. Nawaya ka, amang kisay. Mabalin mo a pagtitipunan ti talo a punto iti maysa sentensya. Awan dakas na dayta, may sirriklata dagiti punto. Okay lang. Saan a panagapustata dayta? Malagip pa'y siguro ti daduma kada tayo. No ag-rehearse tayo iti asamblea. Ket ibaga ti dio no malpas ti parangiparangyo. Nadlaw ko iti surat a naggapoy ti organisasyon akastoy ken kasjay ti kunana. Ngem kasla pinagsisinukat mo ti sumagmamano a sasao. Mabalin nga ta nga ibagamlat tan ti eksakto a makitam iti nayimprenta material nga inted ti organisasyon. Kasta ti panakasanay ti kaadwan kada tayo. Kadagiti konbensyon distrito iti napalabas at dakabsat a mangpasurot iti tunggal manuskrito, tunggal outline, sao por sao. Orasan na ka? Tapno masigurado na saan ka makabasbasol. Iti 2015, awanan ti manuskrito, ken awanan ti mangmon-monitor. Mapagtalkan kayo nga speaker. Isu nga da kayo ditoy ita. Ti trabaho yo ket mangisuro.